We nice. We nice, right true. Right true. Right true. What's up, SC gang? Unu know di good girl, Abby. And di boy Kevo deh yah. Back with another video, guys. Yeah, another video. And so, what is up, what is up? Yeah, people. Now, people, maybe unu can see by the title. A wi nuh sure. Oh, wi have a title. Which one? Oh, wi have a title. Yeah, man, I put it in the title, man. Oh, wi have a title. Yeah, no, still. But, yeah, guys, so we and you know already, GK gang. Right, sir, right, sir. A do a video together. Yeah, so GK gang a link up with AC gang. People, unu know how long this will happen. Yeah, people. Jesus. Come from back in the day, dem before unu born, mi a tell unu. But, as I said before, none of before the time, you know. So, yes. We actually out pon dem right now. Mi tell dem seh we gonna hold a fresh and things, so dem supposed to soon reach. Mi nuh know when dem a reach. Mi nuh know when dem a Yeah, guys, and when they, people, you know how long we in here try decide if we can do a prank pon dem and so. Oh, we can't get an idea. So do so, you know, 'cause never really plan much. Yeah. It was so do. So, yeah. You know what they think, and I say, what the fuck we can prank dem so with? Because I don't know seh anybody a step inna AC gang place. We try and do something, you know. Watch out. Stop. Stop. No, let me see your gun. No, hey, hey, hey. No, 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 watch out, watch out, nobody else over here. Look here, look here, look here. But this time, dem just take out the blues. They couldn't even plan nothing, but I say go still. I link up same way and all our vibes. Yeah, so we just a go try and entertain unu. We nuh sure weh we a go do. We just know seh we a go link up. And you know what? Two of, what you call it? Two set of mad people. Madness people. So, a pure madness a go go on. Yeah, so guys, if you're new to the channel, please do subscribe. Yeah, subscribe, turn on the bell, and go over to Abby and Capo Comedy TV and go subscribe. That's as we drop a video, you know. Run come watch it. Run come watch it. Turn on the bell. Yeah. And run go over to Abby's Madness so the good girl never gets old. But you grow a little bit, man. Yeah. And subscribe to Capo's TV. Dirty boy with him Capo. And remember follow up on the gram. Down below. Yeah, guys. So, but a chicken we supposed to do, I go cook up for, we call it fry up also, you know? Yeah, fried chicken. Yeah, chicken we supposed to fry. You cut up already? No, no cut up yet. So now what we go do in the meanwhile before dem come, 'cause good girl hungry and so, 'cause people from man were busy. And by the time unu see that video, you must know seh good girl flew out, flew out. That's you. Yeah, so good girl a go flew out. Yeah. Fly out is the correct word, you know, guys. Flew at the past tense. Yeah, I be, yeah. Yeah. Dem know how you talk, so dem not take nothing serious. Yeah, don't take nothing serious when we talk. Yeah, guys, so we gonna try and sort out the chicken. You know, fi kill time and think, but bad Capo, we need to prank, we need to try and think about a prank now. Alright, so we think about a prank, people. So if you see one prank come up on YouTube, you need to actually think about one prank and it do. What if you don't think about it, just go seh food, good girl go look. No, people, talk truth, talk truth. Talk truth, people, talk truth. Inna curfew time, inna curfew time, inna curfew time, inna people. Hello. Inna curfew time. Nah. People. Girl, I love the phone right here. Yeah, girl, right so, right so. Yeah, girl. No, girl, come up and see your body. No, people. I wear something. I wear something, people. I wear scrub. I just put on my sun. That's how they are try vlog. Hey, seh we would nyam you. Yeah. Yeah, guys, so dem just reach. We hungry. We forgot to tell dem buy bread. No, girl, let's stay good. People from morning, mi a seh mi shape like carrot. Wanna see nothing for nobody. No, talk truth. I know we had one plan. God. So, yeah, seven, seven, and I'm seven, one, and people now, you know, people. Yeah, my son. True, in Russia, they will bite. A boy. Boy. Paris, a girl. My dog. And when nyam people, no, girl, stay good. No, you know, but it's all about the girl body. Look how the girl stay good. Watch out, watch girl, yeah, girl. Yeah, girl. What a so. Finally reach. Finally reach. And curfew just round corner, yuh know. We nuh care about curfew. Curfew just round the corner. Curfew. We don't go out with dem curfew. Yeah, so we a go try and finish fry the chicken dem. We don't know what we a go eat. Pepe. Pepe? Mama baby, seh boo. Mama baby, seh boo. No, Pepe. Yeah, my people know. Good by the sun. Good by the sun, no Pepe. Yeah. Weh yuh a go, seh boo? Go do do. Watch him. Weh him deh? Why yuh nuh hear? What is wrong with you? The dirty dog don't listen. So, bumboclaat, mi forgot mi a fry chicken. Seven come! Seven come! Put it, man. This have a buzz right so, people. Watch good gyal and so. Yeah, gyal. We nice. We nice, Rachel. Right true. Rachel. Bumba, no, let us have a buzz. Alright, people, so good gyal just done shove up and so. People, dem get mi distracted, so therefore mi burn up the food. I swear. Dem get mi distracted, so therefore mi burn up the food. So if the food too burn up and so, a dem cause it. So, yes, guys. Come on, talk to good gyal, talk to good gyal. Yeah. Oh, good gyal a gwaan. Right true. KFC style of chicken. Yeah. No, I buy one better than KFC. Eh? A Kentucky Knees. Kentucky Knees? Influence, people, influence. Look how Capable G a broke him out. No one. Watch him. Yeah. Bad influence. I must say, What peer pressure? I must say, people. For special occasion. Special occasion, man. The dog dem deh now. Special occasion. Don't know. Kind of puff. Peer pressure. Put your energy and then I don't want to long time, but Him a puff. Yo, yeah. Right, man. Lord, no. Clad face. Mi seh water deh, Abby. Yo. Yuh tek peer pressure, look weh yuh look. That one good, man. The taste in my mouth. Give up. Yo, yes, taste good. Man, good, and that's the taste in my mouth. It nuh good. Tobacco, Abby, tobacco. Get it out. Yeah. Get over there. Get over there. Yeah, go on, man, go on. And grab a brother. Alright, grab, alright, grab. I grab, I grab. Grab a little coffee, brother. Yeah, boy. I tell you, make it. People, everyone stress. So yuh a gwaan, people. Yo, everybody fresh. We deh, we a vibe from. Yes, yeah, put out Ken. We deh, we a vibe from there. Everybody fresh and feel good, yuh see mi? So. Except me. This is the ending of everything. Yuh see mi? Yeah. Yeah, people. So yuh know dem come give yuh a link and we nah lie. We did well want dem forward, yuh see it? Yeah, a long time we did fi come give dem a link. Long, long, long time, man. Mi get joke, right? True joke. Yo, a bare madness to go on, yuh see mi? Bare madness. Bare madness. Watch Abby has to People, bear in mind. Capo, tek peer pressure. No, no, no. Yuh never tek no pressure, Abby. The man just bring the thing forward. I'm sorry. Him bring the thing. Capo, open up your eye. Yo, mi and Capo did, mi and Capo did have to burn off a spliff, yuh see mi, so. Yeah, guys, so we deh right so, right so. So dem a leave now. Yeah, it was great having you guys. Yes, people. It should be a longer day, though, but yeah. I appreciate the same way. And I can see more. Yeah. Yeah. More often. Yeah. So next time. No, find dem location. Yeah. Nobody, no, brother. Don't tell nobody. Pull up without calling. No, leak it now. Yeah, guys, so I eat this. So fast, fast show. I don't want alone sober. Good girl sober for this, so. Yuh don't know what thing go. Like, subscribe and share. Subscribe to Abby and Kappa Comedy TV. Yo. Subscribe to Abby's Madness and a good gyal also. Just look out for video for the video from both of us, you see me? And if yuh nuh subscribe to Jay and Ken, we nah wait pan. Oh, yeah, yeah. We nah wait pan. You see? Right now. Yeah, people. So until then, AC Gang is out. Bye.